Chinthong Mondol Congress Committee atum pen chethan chemum ajai me kapadopon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Amser along Chinthong Mondol Congress Committee atum pen chingki chethan ajai me kepadopon. Sonsi non kevangji MP kilik ahut Congress asong pen ke-ongdung avote pen kachepahai ponji aphan pura chingki chethan ajai me kepadopon. Bangso ajai me along aluhi aman pen District Committee Secretary Manik Ingti, Robinson Tisso, Jameson Bongrung pen chenglok ke-ongdung Congress asong aphan kekroi arat atum chetongdun rinti. Me along kacheparai pon ateng ke non kevangji MP kilik along Congress asong aphan kopi koson pensi kepahai ponji ma pura bidi sore chethan chemum ponsi me pachun pon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Pini ladak tarik 15 arni ladak Chinthong Mondol Congress ahin pen dak me kapadopon ke lahelo je, pining ningkan 2024 MP kilit along Chinthong along Congress kachepahai ponji aphan si nelitum la ongdung Mondol Congress lapen ke PCC a President Secretary pen danglok, Youth a Secretary President pen Youth a Committee an aphan lapen ke Mohila a Committee an aphan chehangsi nelitum jakong chepherang pini pen keklem kedam ponji avarsai an chethan chemum ponlo. Lapen nelitum ning kachematha non iphut kevangvekji kevangji a MP election kilik ke Congress si hai ponji pusi nelitum rat aphan ta pachini ponlo. Lapen kedamtang BJP a sorkar atum Chinthong alongle aphan thang avarsai akerap aketu kave pen ajoine pini ongdung akhasi atum anta Congress aphan majority nangchepidun ansi het nelitum alum kedam ahut ta ongdung akhasi atum majority nangchepidunlo. Lapen ke Nepali atum ta son athaksi ongdung a majority nangchepidunlo. Lapen ke nelitum dak Chinthong a Karbi atum ta non lower a Karbi atum ta majority do si nelitum chetheklonglo. Lasi nelitum hai ponvekji pu aphan si nelitum pini chethan chemum ponlo. Lapen nelitum rong rup kedamji rat hini jangre aphan non iphrang ilitum Chinthong ahavar kachingthur nangji asai lapu helo lason helo kethan kemum ponji aphan si nelitum pini chesik chedang ponlo. Lapen nelitum penap pen ke PS tin mate arong tin kelutji aphan si nelitum chesik chedang pon-iklo. Pini dak Chinthong Mondol Congress pen la non MP kilik along Chinthong along mesen pen keklem kedam thekji aphan pini office sitame nelitum opening ponlo. Labangso office opening along sitame nelitum ongdung amonit chetonglo, leader atum an chetongpetlo. Lasi non abang ke nelitum chinilo je dak Chinthong along ke BJP atum rong aso aphan kachobei, lahai Orunodoi pen chenglok, ason ason a scheme pen chenglok alangtum kachobei, tum rat atum chinilo. Labangso kachini ajoine pensi pini nelitum along abang ke ongdung abangpi bangphu atum dak kedo Khasi punon, lapen Gorkha atum punon, lapen Karbi atum punon, dak abang ke nelitum along nangcherapdun ongdung atum si dolo. Lasi neli kethekdam long ateng pulo tangte Chinthong ahavar abang ke la non MP election abang ke Chinthong abang nelitum Congress atum hai ponvek, haivekpo pusi nelitum abang ke angring chethek pon longlo. La Chinthong a constituency along polling station along tin ta do, laso along ko-an lo nanglitum kehai pu ning chethe? Nelitum kadokave dak PS ke nelitum 28 do. 28 along sitame nelitum si hai ponji pusi nelitum non ateng pulo nelitum kehaiji angthek thepik. Athema nelitum keremji angthek ave. Athema mohet jong alangtum kechethan alongsi kedamtang nelitum alum hisap nelitum survey damlo. Laso survey along abang ke APCC team ta hapu ta nelitum along nangchepa-okdun, nangtum social media atum sitame theklonglo. Rat atum sitame theklonglo. Kedamtang nelitum hapu ke throksi ke nelitum kedam ke hadak abang ke Umat along punon, Umlaper along pusitame, Hawang along pusitame, Saraswati along pusitame, hadak ongdung ongdung atum si nelitum along nangchepa-okdunlo. Lasi non kevangthuji nangchepa-okdunji atum sitame BJP pen, APHLC pen ta non nangchepa-okdun dopiklang. Lasi halaso atum aphan nelitum prapjin pen non ke-accept ji nelitum chesik ding si kedolo. Lasi non abang ke nelitum APCC tin ta Chinthong along abang ke nelitum si lead ponpo pusi nelitum ning chethe pon do. Abang ke nelitum ene public rat aphan le kehang kali, nelitum leader an si chehanglo. Sitame pini ta nelitum dak 90, 100 an. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.